Cześć wszystkim, tu Pykiem, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na kanale ze slime'ów, zrobienia slime'ów i zrobimy slime'a bez miski, więc zacznijmy. Mam mało kleju, ale okej. Leje się klej, ja mam bardzo mało go, będę musiała dokupić sobie. Już się kończy. Bum! Niech zleci. A ja mam w ogóle taki klej. Dobra, koniec, bo już nie ma. A chcecie zobaczyć, jaki on wyjdzie, ale ja mam większą wersję. Wyjdzie taki. Wsadzę go z powrotem, żeby nie wysechł. Okej, jest i pięknie. Ja mam bardziej wodną piankę, ale trudno. Naleję aktywatora, więc mieszamy. Może mam trochę przesadę. Sorry. O, tak. O, czuję już. Jest, tak, jest slime. No przepraszam, że jest taki mały, ale no trudno. Trudno, jest malutki, wiem. Czyli przesunę slime. Jak będziecie chcieli więcej takich, no to wiecie. Teraz wymieszam szybko. O. Oj. Ciągnie się strasznie. Nie chcę się, bo chyba za dużo aktywatora dałam. No ale trudno. Nie, dobrze jest, tylko musiałam inną sobie wymieszać. Okej, więc jest gotowy. Dołączam go do reszty. Więc jeśli wam się ten film spodobał, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Pa!